Signore e signori, buonasera, ci siamo, benvenuti a questa Sì. Dopo sta conto, e ariva un'altra sostituzione, con el numero 35 esce Jessica Rossi, e con el numero 88, con un aplauso, entra Matilde Tozzo. Mestrina. Bozo. Non riesce, grazie al gol Sosus, time out richiesto da Maria Teresa Biagi, Sosus. Si rientra, si rientra! 21 a 19. Forza ragazzi, SoSus, questo è il momento di incoraggiare le vostre ragazze, forza, forza! Marsilea ancora! 23 a 19. L'ataco è out di Greta Tozzo, punto quindi a SoSus. Palo. A segno, Mestriner. Ma c'è un time out richiesto dal Socius. Rientriamo in campo. 12 a 6. Silea. Si ferma sul